lubage tutvustada. Saba. Sar. Nina. Al. Chil. Muta. Rakmeba. Vot nüüd nad õige tšõu. Ja hommikule lüps võibki alata. Oi, kui kaunis on seda vaadata. Siin maal hakkab kindlasti tore olema. Tütad, maal teete nii nagu mina ütlen. Siin pole sittagi ära. Vana ise ikka täiega retsib seda lehma. Ära karda, kõik on hästi. Vanaisa, sa ju lehmas tegelikult ei hooli. Sa ka ei tahaks kinni olla laudas kogu aeg. Mis laud see on, mis lehmagi kinni ei hoia? Mina tean, kui rohkik ei ole slipse. Mida punde? Kus lehm on? Su lehm on jooksus, su lehm on lüpsmata. Üle ööpäeva lüpsmata udar lendab õhku. Selline hooletus lõpeb hirmsa katastroofiga. Lehma jaht alaku! Sul on mingi teisi sellel Mina võtan sellel lehmal pea maha! Vaata, siipelgast ludara peale põles ära! Uskumatu! Natuke õudega. See on minu lehm. Siit pukis ta paar tükki veel. Hmm.